Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай тахана дуьйцур ду-кх салату тахаджуд, Ӏуьйкъана деш хила долуш долу ламаз, тахаджуд ламаз. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь суннат ду иза, элчан дукха деза хила долуш долу ламаз ду иза, эвлияийн гӀиллакхах дерг ду иза. Ӏеламнаха боху, Дела реза хила царна: «Афдалу салати баъдал мактуб салату тахаджуд». И тахаджуд ламаз фарз ламазаш дӀадаьллачул тӀаьхьа Далла гергахь уггар деза а, сийлахь долуш долу ламаз ду шуна иза. И муха деш ду? Пхьуьйра ламаз дичул тӀаьхьа хьо дӀавижахь, Ӏуьйра ламаз хан хиллале, оцу юкъара мел кӀеззиг йина а наб йина хила езаш ву хьо, 5 минотахь бен ахь и ца йойла. Цул тӀаьхьа хьо самаваьллачул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан хиллале, пхьуьйра ламаз дичул тӀаьхьа дӀавижчул тӀаьхьа хьайн ламаз эца, ас ниятий тахаджуд ши ракаӀат суннат ламаз аьлла, хьайн Ӏуьйкъа ламаз дийр ду ахь. Уггар кӀеззиг барам ши ракаӀат ду цунна, амма шиш ракаӀат и ламазаш деш, Ӏуьйра ламаз хан хиллалца и буьйса денъеш и ламазаш дан йиш йолуш ву хьо. Нагахь санна дӀавижар нис ца даьлла, цхьана гӀуллакхана наб ца кхийча виснахь дан мегар дуй аса аьлча, дан мегар ду, амма тахаджуд ламаз бохуш долу цуьнан дозалле кхочур вац хьо, буьйса денйина хила долуш долу ламазе кӀел нислур ву хьо. Ӏеламнаха боху, Дела реза хила царна, тахаджуд ламаз деш хила болуш болу нехан юьхь нуьре хир ю церан. Адамашна дукха безаш хир бу и нах. Малайкаш тамаш бойтуш ламаз ду иза. Сингаттамаш, гӀайгӀанаш дӀадохуш ламаз ду иза. И ма беркатта, рицкъаш тӀеозош долу ламаз ду иза. Жоьжахатена хьо хьалхавоккхуш ламаз ду иза. Дала доӀанна жоп луш хила долуш долу ламаз ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀабаранис дийцина хьадисехь: «Бусалба стаг сийлалла ю-кх Ӏуьйкъана хьалагӀиттина Ӏибадат дар». Кхечу хьадисехь боху, имам Ахьмада дийцина долу, Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйкъе еш, Ӏуьйкъана хьалагӀуьттуш ламаза чу Дела хьехорца къахьоьгуш хилла уьш, Делан эвлияийн, Делан гергарчу нехан гӀиллакх ду шуна уьш, шу Далла герга буьгуш дерг ду шуна иза боху. Уггар езагӀа йолуш йолу хан милла ю церан Ӏеламнаха билгалъяьккхина. Буьйса кхаа декъе екъаелча, кхоалгӀа декъа буьйсан чохь и ламаз дар, Деле доӀа дар дика ду. ХӀунда аьлча цигахь хьадис ду Бухарис дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано боху: буьйса кхаа декъе екъа а екъа, кхоалгӀа декъа буьйсан чохь Ӏуьйра ламаз хан хиллале, веза-сийлахь волу Дела шен лайшка кхойкхуш ву-кх, олу оцу Дала: мила ву шен гечдар доьхуш, ша гечдийр ма ду цунна. Мила ву шен наб йайина, хьала а гӀаьттина, шега астагӀфируллахӀ, гечдехьа бохуш, ша цунах къинхетам бийр ма бу. Мила ву шега дуьненахь долуш я эхартахь долуш долу хьашт доьхуш, ша цунна хьашт кхочушдийр ма ду, ша цунна тоба къобалдийр ма ду бохуш, веза-сийлахь волуш Дела лайшка кхойкхуш долуш йолу хан, кхаа декъе вай буьйса екъча, кхоалгӀа дакъа ду иза аьлла-кх. Эцу меттехь Деле хьаставалар уггар Далла дукха езна йолу хан ю-кх иза. Веза-сийлахь волчу Дала и хенаш ларъеш, и ламаз марзлойла вайна, эвлияийн и гӀиллакх ду-кх, и гӀиллакх вай дегӀмашах Дала дӀаэдойла иза.